Dole. Chininga. Chininga wi. Chini, chini. Rimchaksoa sakantikon da·alni video-na, da·alni video-de na·simangna Raja Simla, Upper Raja Simla, gittimde matchu ki·sangkol inggipao mande sakgittamko mite cha·namgipako Marak Ojani sane an·sengatani video ong·gen. Na·simang niaibo video-ko skip ka·gija niaibo. Da·ode sam kanatengaha, me·chik sakgni, me·asa saksa, ua manderangko mite cha·namachim. Uko Marak Oja saneming man·rikpilaha bisongko. Na·simang video-ko skip ka·gija niaibo. Da·ode sam kanatenga iana. Iani sam kanani ja·mano ia da·ode noksagipaona sokbaha. Noksagipao iano. Ianon me·asa, iakoba cha·namengachim mite. Da·ode ianaba sam kangen. Da·o niaibo, niaibo na·simang video-ko skip ka·gija niaibo. Upper Raja Simla, gittimde matchu ki·sangkol minggipa songo ong·a. Da·ode sam repengha. Sagipana sam kanna gita sam repenga da·ode. Sam kanatengaha. Sam kanengaha ua me·asa ia. Me·asa saksa me·chik sakgniko mite cha·namachim. Da·ode mikchelbaengaha, ua me·asa mikchelbaengjok. Mikron nangba niatengaha. Da·ode bia mikchelbae aganbaenok. Mikchelbaengaha nibo, na·simang video-ko skip ka·gija niaibo. Iako mikchelatani ja·mano saksagipaona re·gen. Noksagipachi uchiba bilongengana. Iate mikchelbaengaha. Da·ode mikchelbaengaha, asongengaha ua nibo. Aro nikangna man·aihugen na·simang iako sanani ja·mano aro noksachi re·taikugen. Noksachiba me·chik. Apsan somaianon skal dal·gipa cha·namtokachim iamangko. Gimikan oksa oksa ine tenggorigipa rarahachim. Indiba sam kanatokeming da·ode mikchelbatokenga, iaba mikchelbaengaha. Na·song video-ko skip ka·gija niangtokaibo. Da·ode ia noksagipaona sokbaha iaba. Da·ode da·side gogorenge dongachim, iaba da·ode asonge aganengaha. An·tangko maidake daka uanangko sing·enga ua aganenga me·chik. Iaba oksa oksa ine tenggoriaihachim. Indiba nokgipani dakchakanichi sakgittam manderangkon man·rikpilaha. Banoni re·bara banoni cha·na ong·katbara uarang gimikkon aganaha ua me·chik aganachim. Na·simang video-ko niaibo aro knatimangaibo. Aro ia video-ko namnikode like, share, subscribe ka·naba gualnabe. Mikkangchi video tariaton niksotaina man·a dake kantirangko sikdepinabo. Na·simang salanti video-ko niksona man·aigen. Dakota Marak Ojani sanai, sagipako sanani video-rangko na·simang niksotaitaina man·aigen. Na·simang dakchake donatbo, kantirangko sikdepe donatbo. Maina upload ka·o na·simang notification man·soe rang·sa niksona man·a dake. Oksa oksa neming bang·gil doe. Angchi man·jara, manichi man·jara. Da·alni video-kode inon donainok, nisenggipa sakantikon mitela. Sakantinan bye bye. Na·simang video-ko on·tisa niangkubo. De mitela sakantikon.